selamat datang di Jurnal Malik. Kita ada di posisi Jati Keramat. Ayo guys, maju guys. Kita ada di sebuah toren Jati Keramat yang dekat rumah teman kita. Dengar sesuatu? Wih, ada anak bayi. Wih, guys. Balik lagi ke Jati Keramat volume 2. Sekarang kami berada di sebuah rumah kosong yang sudah 20 tahun tidak dihuni. Ayo guys, kita melihat sekeliling. Yuk, kita sudah ada di atas halaman rumah yang 20 tahun tidak dihuni. Ayo guys, kita lihat sekeliling guys. Ada apa saja? Awas, hati-hati guys. Di sini licin guys. Pelan-pelan guys. Di sini ada sebuah hutan, miniatur rumah hutan. Wah, ada gagak guys. Guys, lihat guys. Hutan beneran goblok. Udah. Serem bego. Ayo guys. Kalau nggak percaya ini hutan beneran guys. Lihat ke bawah guys. Ayo guys. Kita buktikan guys. Hai guys, di sini seram sekali guys. Yuk, selamat datang di Jurnal Malik part 3. Di sini kami kembali ke toren Jati Keramat ya. Di sini saya akan menanyakan beberapa warga tentang mengenai daerah sini. Ayo, Bapak Renggo. Di sini Bapak sudah merasakan ada apa saja ya di sekitar sini, Pak? Di sini saya sudah mendengarkan ada suara bayi-bayi seperti itu. Bayinya seperti apa, Pak? Saya belum melihatnya, tetapi saya cuma mendengarnya. Di sini ada sosok-sosok yang menangis gitu ya, Bapak ya. Saya sudah merasakan tadi, Pak. Iya. Emang seperti itu. Emang ini kosong sudah berapa lama, Pak? Sepertinya saya nggak tahu itu yang itu. Sudah Bapak tinggal di sini sudah berapa tahun, Pak? Sudah 5 tahunan. Oh, baru 5 tahun ya, Pak ya? Tetapi saya sudah Bapak 5 tahun sudah lihat gedung ini berdiri ya? Iya. Oh, berarti udah bulan lama ya? Sudah lumayan kosong ya? Iya. Oh, terima kasih Bapak Renggo. Oh, ada sosok-sosok. Ada yang mengganggu sepertinya. Ya, saya udah dulu ya, saya takut ya. Iya, betul. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih telah menyaksikan Jurnal Malik malam ini. Episode malam Jumat selanjutnya kita akan menjelajahi beberapa rumah-rumah hantu. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Apaan tuh? Astagfirullahaladzim.